Monggo kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala hadzal nabiyil karim wa rasulil azim khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala Allah ta'ala fil kitabil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir wa qama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illallah fa'asa ulaika ayyakunu minal muhtadin. Sadaqallahul azim. Para alim, para ulama, para jamaah sholat subuh di Masjid Al-Hidayah yang dimuliakan Allah, wabil khusus Ketua Takmir dan seluruh jajarannya. Alhamdulillah pada pagi ini kita masih diberikan Allah kesempatan hidup kembali dalam keadaan sehat, dalam keadaan iman. Mudah-mudahan Allah selalu membimbing hati kita. Mudah-mudahan lesan kita dibimbing oleh Allah. Pandangan kita dibimbing oleh Allah. Hati kita dibimbing oleh Allah. Cara berpikir kita dibimbing oleh Allah. Pandangan kita dibimbing oleh Allah. Pendengaran kita dibimbing oleh Allah. Perilaku kita dibimbing oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam mudah-mudahan selalu terlimpahkan kepada baginda Rasul Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita bisa ittiba kepadanya dan kelak di surga bersamanya. Amin. Para jamaah, pada pagi ini saya ingin mengajak berpikir bersama dalam memahami dawuh Gusti Allah surat At-Taubah surat ke-9 ayat 18 tadi sudah saya baca di muqaddimah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innama ya'muru masajidallahi, sak temene yang pantas dan layak, yang seharusnya untuk memakmurkan masjid, ya kita ini orang beriman. Man amana billah, orang yang beriman kepada Allah. Wal yaumil akhiri, juga beriman pada hari akhir, yakin bahwa di akhirat nanti setelah kiamat ada balasan baik dan ada balasan buruk. Wa qamas sholata, di samping itu selalu menegakkan sholat, utamanya berjamaah. Wa ataz zakata, juga mengeluarkan zakat. Walam yakhsha illallah, tidak ada yang ditakuti orang iman itu kecuali Allah. Gak duwe wedi karo siapapun kecuali hanya Allah. Fa'asa ulaika ayyakunu minal muhtadin. Diharapkan dengan melakukan hal-hal tadi kita tergolong orang-orang yang mendapatkan petunjuk. Allahumma amin. Para jamaah, bicara tentang kemasjidan niku banyak uga rampene, Pak. Ngerti uga rampene nggih? Jare wong Jawa akeh tetek bengeke, ya. Mulai tempat parkir, mulai karpet, ya apa cari masjid ini nyaman, aman, bisa khusyuk, ya. Dan seterusnya, yang jelas tidak hanya melakukan sholat saja, tapi ada variabel-variabel lain yang harus dipenuhi. Nek jere ada kata-kata jerbasuki mawa beo, setiap kegiatan ono bandane. Walaupun idealis banyak program-program nek gak ono danae nggih mboten jalan, ini otomatis. Kula nate nonton pelawak Kirun karo Bagio, halo, ya. Jere Kirun duduk kiai, tapi nyun sewu atine hati yang bernafas kiai. Jere Kirun Bagio, donya sing asli ku tak kandhani kok. Ya sing nang kas masjid iku.
nangone yatim piatu, nah madrasah iku donyamu sing asli. Sing rupa oma, masjid, rupa oma, TV, sepeda motor, iku kudu tekmu, iku pe ahli waris. Leres napa mboten? Nek atase kirone lho. Ya, iso ngomong ngono, mosok awak dhewe gak iso. Nah, itu kalau dari segi dana, ya. Halo? Nah. Dari segi kemakmuran berjamaah, kata tiang bisa sekolah sampai Australia, sekolah sampai Amerika, jauh, toto Ameriki, halo, teko Amerika, dole ilmu, toto Ameriki, cedek mbek masjid, gak iso mlaku nang masjid, mampu rekreasi ke Amerika, ke London, ke Turki, tapi mlaku nang masjid lho, gak iso. Enten apa mboten? Enten. Ada Pak di Wates itu, omahe mbek masjid mek 50 meter, balas gak tahu jamaah. Ya Islam. Naudzubillah min dzalik. Kan gak usah takok dalan apa Pak, gak usah. Gak penting. Para jamaah, jadi masjid ini uga rampene banyak di samping bangunannya. Mana ki nyun sewu Bang, salat itu kan diharapkan bisa khusyuk. Kenapa nggih? Salat diharapkan bisa khusyuk. Dengan harapan nek khusyuk iku iso mantep madhep nang Allah. Cek gak akeh glambyare. Niku nggih boto. Masjid ya apa ditata sing apik, nggone parkire jek aman. Kata Pak wong Melayu, sekarang masjid kono Pak parkire gak aman. Allahu Akbar. Tapi atine sepedaku ki aman tak gak, sepeda mobilku ya apa. Itu juga butuh dana, Pak. Dikasih karpet semacam ini, kalau melebu koyo ngene karpet Madinah mek Mekah ya. Ini semua jar butuh dana. Yakinlah uang-uang yang masuk untuk kepentingan masjid demi Allah itu yang akan mampu menyelamatkan kita. Sanyange Abah Khairul wau nggih pas kula sak mobil ngencer ten studi banding di Jogja diantar di Masjid Jogokarian. Menika niku danae luar biasa, Pak. Saking akeh dhuwit teko jamaah, ya. Kesadarannya luar biasa. Jadi kalau tadi Abah Khairul mengatakan hanya 1.000 per hari, nyun sewu. Di sana lebih dari itu. Ya. Sampai nyun sewu saking akeh dhuwit teko jamaah. Ini ana musafir nyun sewu. Sandali ilang, sepatune ilang padha apik, regane pira, Pak? Mahal ya, Pak. Berapa 500.000 diganti mbek takmir. Saking akeh dhuwit. Halo? Nah, luar biasa. Itu dari jamaah semua. Belum jadi yang donatur. Mulai dari yang kelas jamaah yang nyun sewu bahasa dodol tahu teknik lho, mampu itu. Caranya gampang, Bu. Nek jenengan kelompok ekonomi lemah misalnya ditulis sama wonten kene nyun sewu di rumah di pinggir ditulis infak masjid. Ya. Lebokno wae, Pak, 1.000 per hari. Nek diagarani karene blonjo kok cek nemenis 1.000 tiga 1 bulan 30.000. Nek gak kober ngekekno anu ya bagaimana itu? Itu cara gampang, Pak. Kita nu kadang-kadang nek tok langsung gak telaten begitu. Aduh 30. Koyoke gede, tapi nek kamu kayak ombrong infak masjid, ya nyun sewu 1.000. Krasa mboten? Gak krasa blas tuku rokok iso kok. Sing paling kebajo tuh bapak rokokan sedina 2 cepet, Pak. Kaya sak cepet 20.000. La ilaha illallah. Sedina 20.000 lho iso. Tapi masuk kas masjid enggak bisa. Demi Allah nanti ditanya oleh Allah di akhirat. Ya. Ojo nyaman-nyaman. Ya. Semua ada pertanggung jawaban. Dulu di era Pak Harto, setiap pegawai negeri yang muslim niku dipotong 100 rupiah. 100 rupiah. Tapi sa Indonesia niku per 3 bulan iso bangun masjid yang namanya Masjid Yayasan Muslim Pancasila. Ada kan Yayasan Muslim Pancasila seperti masjid di Surodinawan, terus di belakang rumah saya itu Masjid Solahuddin.
Itu Pak hanya 100 rupiah, tapi dikumpul telaten Pak Harto itu dengan cara itu. Kita juga begitu, cek gak abot-abot, infak masjid. Mungkin anak mana infak sego Jumat. Nah, itu semua yang akan membuat berkahnya dalam kehidupan kita. Tidak ada satupun dana atau kebaikan yang masuk pada masjid yang tidak terbalas. Mane menungso niku hanya jangan mengandalkan otak tok, Pak. Menungso dikai akal, hati nurani dan nafsu. Akal ini dikasih menunya ilmu. Alhamdulillah temen kegiatannya akeh. Dikasih ilmu supaya wawasannya luas, hidup menjadi mudah. Nah, dikasih hati nurani. Hati ini gak butuh pinter, tapi diisi dengan yakin, syukur, sabar, tawakal, qanaah. Niku nggone tenati. Yakin kalau seorang hamba Allah selalu berpikir masjid, pasti barokah hidupnya. Iku butuh yakin, gak butuh pinter, gak butuh profesor, tapi butuh yakin. Yakin nek anak niku loman karo wong tua, demi Allah berkah hidupnya. Nek medhit karo wong tua, sengsara hidupnya. Itu butuh yakin, gak butuh pinter. Kok sepi? Halo? Yakinlah orang yang ikut cawe-cawe menjadi apa? Donatur tetap. Barokah. Oleh karena itu mohon dukungan daripada apa namanya kiat-kiat takmir ini, semoga kita diberkahi Allah bersama. Amin. Itu tadi ayat Al-Quran dari surat At-Taubah ayat 18. Saya tadi malam sempat membuka kitab ini ya. Kalau catatan mriki Pak, soalnya niku nek gak dibantu nyatet niku kadang mboten ketok langsung ya. Tulisannya cilik-cilik tentang kemasjidan itu butuh dana, butuh sedekah, butuh infak ya. Dalam kitab Al-Jami'us Shaghir niki kitabe nek sampean enggak ada, nanti bisa dicek. Saya pilih hadis-hadis yang sahih ya. Pertama halaman 168 baris ke-7 dari atas. Tuh 2 3 4 5 6 7. Niki hadisnya sahih, man bana masjidan banallahu lahu fil jannati awsa'u minhu. Sapa wong sing ikut membangun masjid dari mulai besi, semen, jendela, karpet dan lain-lain, banallahu lahu fil jannah. Allah akan membangunkan rumah di surga. Lahu fil jannah awsa'u minhu, lebih luas daripada masjid yang dibangun. Ini masjid bangunannya sak menten iki, nah, nanti di surga lebih luas daripada ini. Masuk sak wong siji kurang gede. Halo. Bu, sak meniki jenan nggih cukup nggih. Apa ini gambaran dohir mawon, tapi nanti pasti dibalas dengan kebaikan. Saya bacakan dulu hadis-hadisnya. Yang kedua halaman 167. 167 baris ke-14 dari bawah. Saya tadi malam telaten Pak soalnya nggih ngapunten. Rodok gak jelas jiro niki. Hadisnya sahih riwayat Imam Ahmad, Turmudi, Nasai, Imam Hakim. Man anfaqa nafaqatan fi sabilillah katabat lahu sab'i mi'ati dhi'fin. Man utai sapane wong anfaqa kan berinfak nafaqatan dengan infak fi sabilillah untuk jalan menuju Allah, termasuk ke masjid, termasuk program rutinan itu wow, sehari 1000 ya, sehari 1000. Apa kata Allah? Katabat lahu sab'i mi'ati dhifin. Maka dicatat oleh Allah untuk dia dengan lipatan 700 lipat. 1000 dadi piro? 1000 dadi 700. Berarti jadi 700.000. Bahkan dalam ayat Al-Quran itu bahkan dilipat gandakan sesuai dengan kehendak Allah.
Ya Allah, balesannya Allah sak monten nggih. 1000 dadi 700. Niki kula kadang mikir nangis, Bu. Kula nate sedekah pada orang. Mungkin nanti kula cerita ten mriki. Nyuwun sewu, pas jam 9 malam kula periksa ke dokter di Kimia Farma, apotek Kimia Farma. Di situ ada dokter Arif dulu itu, bagian paru, bagian kulit. Waktu kula ngenteni tumbas obat dan apotek niku nyuwun sewu, enten tiyang ketok ya kelmis tapi kok nyuwun sewu dadi pemulung. Pemulung dibuka, niku ternyata dibuka ten pojokane apotek. Kula lungguh ten gene ngarepe, grimis-grimis. Melas ngoten, tapi nggih kopian, nggih bersih awake, tapi kok dadi pemulung. Kula deketi piyambak ternyata dari daerah Randegan. Pundi Pak Randegan Mas? Nyeluk kula Mas soalnya sepuh meriku. Padahal aku ya wis tuwek nggih. Halo, nggih. Nah, kula diceluk Mas, padahal sendiri putu celuk Mas. Soalnya bengi gak petek ketok kira-kira. Pun. Pak, jenengan mboten gak ada keluarga ta. Istri kula pun meninggal Pak, kula gak ada anak setunggal wedok. Taki ngapunten enten kelainan jiwa Pak. Pun kula tambahaken sampai entek donya kula Pak. Kula biyen dodol ten jalan niaga, sakniki mboten ten bondoe, kula terpaksa nggih pemulung niki. Nangis Pak. Ya Allah. Akhirnya terus ngeten itu nggih omah kula kunci Pak, kula kancing. Kuwatir anak kula mangke medal. Luar biasa. Akhirnya kula mboten tega, kula nggak ada duit puluhan-puluhan, 20-an ewu, ana anyar-anyar. Mek ana 80.000. Sampeyan jak takok, mbok nanggung paten mbok 100.000 mau sampe 80.000. Wis aja ate ngomong ngono, sak duwe kula ya. Soale kula pikir engko obate paling tak sakmene dono semerap, wis 80.000. Kula kekno. Pak niki Pak nggih sedekah kula. Langsung ngadeg nyet dicekel tangan kula. Alhamdulillah. Saksikan Mas ya. Sampean akan diganti oleh Allah 700 kali lipat. Yakinlah. Amin. Alhamdulillah. Kula amin. Hampir jam 09.00 bengi niku gerimis-gerimis. Pun akhirnya nutukaken niku. Tidak lama kemudian kula 3 hari kemudian. Kula pas ten Trowulan ngapunten. Dibel mbek atasan kula. Pak Musain sama nang ndi? Kula ten Trowulan, Pak. Tahun iki melok petugas haji nggih. Pejabat kasih gak ono sing melu, sampeyan melu. Eman budal. Padahal ngono ku kadang royokan, Pak. Kula gak kepengin. Aku tahun ngarepe mari, Pak. Ojo setahun iki ae. Oh nggih, bismillah. Sama ngerti, per orang ibadah haji itu biayai 58 juta. 58 juta. Nek tak hitung-hitung mbek sing tak sedakono mau 80. Dadi 58 juta iso ibadah haji. Malah gak ngono tok, petugas itu disangoni pisan. La ilaha illallah. Saya yakin betul. Kita harus yakin bahwa tiang yang bersedekah itu luar biasa. Berinfak untuk masjid itu luar biasa dan dimuliakan oleh Gusti Allah. Saya lanjut. Sampai jam pinten, Pak? Terus nggih. Kemudian yang lain halaman 44. Halaman 44. Halaman 44 baris ke-15 dari bawah. Shadaqatus sirri, hadisnya sahih. Tudfi'u ghadabar rabbi. Sedekah yang dirahasiakan, wis gak kakak ngomong semoro-moro sedekah. Niku bisa memadamkan marahnya Allah. Sakjane Allah kepingin marah karena ndak pernah nyun sewu, mungkin pelakuannya jelek, jahat, Allah akan marah dihukum, nggak sido gara-gara sering sodako sirri, sedekah sing dirahasiakan. Ada bahasa lain, tangan kanan memberi, tangan kiri ndak tahu. Saking rahasianya gak kakak ngomong tapi banyak sedekah. Ini sering dilakukan orang-orang dulu.
Kemudian halaman 49, baris ke-1 dari bawah. Nah, as-shadaqatu tasuddu sab'ina baban minas su'i. Sedekah itu termasuk infak, sedekah ya. Sedekah itu tasuddu bisa membentengi, bisa menutup sab'ina baban minas su'i, 70 pintu kejahatan, 70 pintu perbuatan dosa. Jangan wong ki terjerumus pada 70 pintu gara-gara sedekah, dia selamat dari itu. Luar biasa. Niki betul-betul pinter Pak, gak butuh profesor, butuh yakin. Butuh yakin. Menungso gak butuh pinter tok. Sampai Gusmus mengatakan, di Indonesia ini, di akhir-akhir ini, nyun sewu, gelar semakin tinggi, mungkin doktor, profesor, gelarnya tinggi, tapi akal sehatnya rendah. Halo? Sama tingali. Coba lihat keputusan-keputusan pejabat publik. Halo? Gelarnya tinggi, tapi akal sehatnya rendah. Ben kata Bu, keputusan wong ndukur jadi guyonan wong cilik ini. Di antaranya di era Covid. Sekarang dibolehkan makan di warung, tapi dibatasi hanya 20 menit. Halo? Seiling sampean. Iku peraturan wong ndukur lho, wong pinter lho. Ya. Hanya 20 menit, akhirnya banyak video melecehkan. Wis gek cak mlebu warung, ya. Wis soal 10 menit dur diladeni. Loh, kok suwi, gak diladeni, kok mangani pirang menit. Begitu selesai, sudah dimakan, baru 5 menit makan. Dijogok, Pak. Diambil sama pembeli, sudah Pak selesai. Sudah 20 menit, 20 menit. Ini aturan model opo? Halo? Banyak aturan-aturan yang lucu tuh banyak. Ya, nyun sewu. Kenapa? Sekarang ini banyak orang nyun sewu kena penyakit wahan. Kata Rasulullah, aku khawatir menini di akhir zaman ada penyakit yang berbahaya untuk umatku. Sahabat tanya, penyakit nopo kain Nabi? Al-wahnu, penyakit wahan. Nopo wahan itu? Hubbud dunya wa karahiyatul maut. Terlalu cinta dengan dunia, pangkat, jabatan, fasilitas, mobil mewah, rumah mewah. Terlalu cinta dengan itu. Wa karahiyatul maut, dan takut tersikuh. Takut tersikuh. Jelas itu gak bener, zalim. Padahal yo kiai dapat tempat, tapi gak wani ngomong Pak. Aku nek ngomong, aku lak jabatanku hilang. Iku kariyatul maut. Takut, bukan takut mati, takut resiko. Halo? Ya apa kok meneng ae wis jelas-jelas gak bener. Aduh Pak, aku nek mbantah Pak. Aku kok oleh posisi aku tebal aku. Banyak pejabat yang memilih seperti ini. Padahal sembarang wis duwe. Ini penyakit. Halo? Ya, makanya ayo mumpung ki urip, mari kita gemar untuk berinfak dan bersedekah. Yakinlah ditambah dan ditambah. Nah, itu tadi sedekah mampu membendung 77 pintu kejahatan. Jangan mungkin apik dibegal wong gak sido gara-gara sedekah. Jangan apik kecelakaan gak sido karena sedekah. Termasuk infak di masjid. Nah. Yang kedua, as-shadaqatu tamna'u maitatassu. Hatinya sahih. Orang yang senang sedekah, berinfak, itu akan mencegah mati su'ul khotimah. Jangan mati su'ul khotimah karena senang infak dan sedekah, sehingga bisa tertutup dari su'ul khotimah menjadi husnul khotimah. Kocokku ya wingi ten Jogja guyonan. Aku ndonga gak nemen-nemen Pak, soalnya bojoku jenenge husnul khotimah. Halo? Bojone jenenge husnul khotimah. Dudu iku sing dimaksudnya. Nah, kita ingin mati dalam keadaan husnul khotimah. Sebab belum ada jaminan, Pak. Walaupun kiai, belum ada jaminan mati husnul khotimah.
Ada kiai namanya Kiai Barseso, kiai yang top. Nyun sewu, ilmune nggih dukur, ibadah nggih mapan, pernah Pak tertipu. Pak. Tertipu apa? Melihat ada orang di masjid nek ndonga sampai nangis-nangis, Pak. Lah Kiai Barseso kepengin ndonga kok iso nangis, kok iso khusyuk, resepe ya apa? Padahal niku iblis sing ngembo menungso, Pak. Jadi iblis ngembo, ngerti ngembo, Pak? Iblis menjelma menjadi manusia, sholat di masjid, ndonga Pak, nangis-nangis. Kiai Barseso niku tertegun, loh kok iso ya aku wis berusaha tapi ndak iso. Akhir diparani, Pak sampean kok iso ndonga sampai nangis-nangis resepe apa? Wong jenenge iblis, Pak. Gampang. Sampean harus melakukan dosa besar dulu. Nek melakukan dosa gede, tobat iso, nek dosa cilik-cilik gak iso. Ah, mosok ngono. Ya, mosok. Iki padahal kiai lho, Pak. Ditipu mbek iblis sing menjelma manusia. Carane ngono. Terus apa dosa gede? Ya mateni wong, ojo-ojo mateni wong ngawur ae ngono. Terus apa meneh? Liyane. Zina. Ojo, Kak. Liyane. Ya ono mek situk tok. Karek iki tok apa? Mabuk. Nah, sama ngombe khamr. Ngono pikir, iya, niku rada enteng. Iya, gak apa-apa rada enteng. Nang ndi ngombe? Nang warung ngono. Akeh nang warung. Halo? Nang warung, Pak. Sudah disiapkan wanita di situ, ada wanita-wanita cantik. Halo? Begitu ngombe, bismillahirrahmanirrahim. Iki duduk komer, Pak. Alhamdulillah. Pun ojo dirasani. Kepengin ngombe atik dipleotno rono barang nggih mboten. Begitu Yai Barseso minum khamr, mabuk, Pak. Karena mabuk ndak sadar, pikirane setengah melayang, setengah tidak, ditukno digawa nang kamare arek wedok. Halo? Ditukno ten mriku. Akhirnya dia ingat waktu itu setelah ndak diambang sadar dirayu berbuat zina. Setelah berbuat zina baru nyadar dan astagfirullah, aku kok dalam keadaan zina. Batine Kiai Barseso iki wong wedok iki nanti ngoceh, ngerti ngoceh, Pak? Ngomong, nah, nang wong aku mari dizinai Pak Yai iki. Wah, kacau wis. Maka salah satu trik supaya aman, dibunuh. Dipateni, Pak. Dibunuh. Malah dosoe tumpuk loro. Akhirnya pada selanjutnya dia meninggal dalam keadaan su'ul khotimah. Naudzubillah min dzalik. Ada lagi yai yang terkenal di zaman Nabi Musa, Yai Bal'am. Yai Bal'am dongane jos, Pak. Walaupun ketika panas, saat duhur panas tidak ada mendung, kok dia berdoa, ya Allah turunkan air hujan, ya Allah. Udan, Pak. Walaupun tidak ada mendung, tidak ada petir, nek ndonga ya Allah, kami berharap turunkan air hujannya, padahal panas. Hudan, Pak. Saking mandine donga. Apa yang menjadi masalah? Dia karena mendukung kerajaan sing dolim. Ngapunten nek ceritane rada dawa, waktu itu Nabi Musa dan kaumnya singgah di daerah situ. Lah karena raja iki dolim, Pak. Kalau sekarang pemerintahan. Wah, iki nek ketekan Musa, ajur aku wis. Gak urungane menguasai aku. Ya apa cara nyingkirno? Nah, Nabi Musa itu orang baik, Yai Bal'am orang baik, sama-sama orang ya kelompok Yahudi dari warga itu. Akhirnya Yai Bal'am ini sama Raja Yai Bal'am, ini Musa dan kaumnya mau singgah di negara ini. Aku merasa risih. Jadi wong kunik jahat, Pak. Nek ana wong apik iku merasa ya apa ngono. Merasa enggak nyaman. Nek jere guyonane wong saiki nyun sewu. Nek pemerintah iku dolim, nek ana wong calon capres wong apik-apik, wah iki gak nyaman iki. Ya apa carane geser nguling. Iku wis biasa, Pak. Terjadi zaman Nabi Musa. Dadi nek ana wong militan, nggih. Wis bahasa kasare panis lah ngono ya. Wis tak omongno pisan wis ya. Nah, ya apa cara nyingkir? Itu gak terjadi saiki tok, Pak. Zaman Nabi Musa gitu raja iki Musa tek mrene berkembang nang kene iso terguling aku. Yai Bal'am yai sing dikai dicangken yai.
Ya apa carane Musa dan kaum gak kerasan? Ya apa carane donga sampean lak mandi ya? Mandi dong sampean. Wis ya apa carane dongakno mati kabeh. Wah aja ngono rek. Nabi Musa ku wong apik, aku kiai mosok ndongakno welek ngono. Nah, akhirnya nyuwun sewu karena gak gelem yai bojone Yai Bal'am sing dirayu. Bu, ya apa cara yai sampean rayu? Tak kei ngene, tak kei ngene. Wis sembarang njaluk apa tak kei? Ya apa carane? Akhirnya dirayu mbek bojone Yai. Mas, turutono, aku lho kek sembarang. Akhirnya pelo sing lanang yai ini dadi yai pelo wong oleh fasilitas sembarang ya fasilitas sembarang pelo ngerti pelo zaman Pak wis boleh katek ke 11 ngono iku katek dadi iso ndonga Rabbana atina fid dunya kae wis gak jelas blas ya akhirnya nyun sewu yai niki gak atik ndongakno elek tapi ngomong mbek raja wis ngene ae pengapesane wong lanang wong wedok ayu. Wis ana wong wedok ayu-ayu lho. Suguna nanggone apa kaume Nabi Musa. Akhirnya karena zaman wis suwe gak petuk bojone, zina Pak, berzina di situ. Berzina. Iki atas dorongan difasilitasi oleh raja sing dolim, yai nggawe trik itu. Akhirnya nyun sewu yai niki matine napa? Matine melet Pak, ilate tutuk dodo. Padahal yai Bal'am yang terkenal. Mane nyun sewu, aja megedut-megedut mengkitik-mengkitik oleh dadi ustad, mubalek ya. Padha wae Pak nek gak hati-hati iso mati melet tak kanani sampean ya. Naudzubillah min dzalik. Halo. Ya Allah, muga-muga kita husnul khotimah. Nah, para jamaah, kurang berapa menit Pak jam 5. Diterusno ah. Nggih. Sing jelas ge setengah jam niki, sik kurang titik ngas nggih. Nah, ada beberapa kisah tentang bagaimana kita cinta pada masjid, tergiur, termotivasi dengan beberapa janji-janji Allah. Zaman Nabi ana wong wedok, Bu, bukan pengurus masjid, tapi penggaweane niku nyaponi masjid sampai halaman. Bendina ngoten niku. Kanjeng Nabi nggih sering melihat wong wedok, ya Allah alhamdulillah ana wong wedok iki rek. Kayak ini nyapu masjid, padahal mboten pengurus, kepingin dek oleh ganjaran, nggih, oleh ganjaran. Pun suatu saat wong wedok sing nyapu ini meninggal dunia. Kanjeng Nabi kok lama, kok gak ketok wong iki ya pirang-pirang dino. Takok ten nggone jamaah yang Bu, biasanya enten ibu sing biasa nyapu ten masjid niki sampai halaman, tiange ten pundi sakit ta? Lho Kanjeng Nabi pun sedo. Pun sedo, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nang di kuburane, kula terno salat ten kuburane. Karena Kanjeng Nabi memuliakan wong wedok niki pendino sapa masjid nyaponi pelatarane. Kula takok, sama tenan alidaya melok nyapu ta mboten? Bu, melok nyapu napa mboten? Wis gantono dhuwit ae, gak usah gampang wis. Ya, gak melok nyapu ya gak apa-apa, dhuwit ae sing metu dengan cara tadi. Luar biasa. Yang ikut cari masjid itu luar biasa. Yang terakhir, enten kisah menarik, Bu. Ada niki judulnya niku belajar dari tukang bakso. Enten bos duwe anak buah. Pas gremes-gremes rombong liwat ana wonge Pak, gak meliwat dhewe. Ya, halo. Ya. Tik-tik TikTok. Wes, duduk TikTok sing nang ngene HP lho nggih, TikTok. Mari ngoten anak buahnya ditawani, Mas, arep bakso ah? Oke, bos setuju. Wes dindek. Pak, monggo bakso. Pinten mangkok Pak? Oh iki lho. Wake wis. Jenenge bos ya. Pun mari mangan. Wis tenek kabeh pun. Menuju rombong nang bapake. Pinten Pak? Sakmenten Bapak. Pun. Oleh duwe akeh wong pun. Yang diamati oleh jeragan niki, tukang bakso niku dhuwit niku gak langsung dilebokno dompet. Ana sing dilebokno dompet, ana ten nggone lacine rombong. Halo? Ngerti? Biasa rombong bakso ana lacine. Sebagian dilebokno dompet, sebagian dhek lacine, sebagian dhek umplunge apa kuwi? Mungkin ana umplunge roti kongguan Semarang nggih. Nah, sebagian dilebokno mriku, sebagian dhek nggone dompet, sebagian dikek lacine napa namine rombong, sebagian didekek rombong kemana. Akhirnya takok,
niki penasaran sing jenenge jerakan. Mas, jenenge Emang. Sama jenenge apa? Emang, Pak. Pak Emang. Aku penasaran. Kula takok nggih. Nggih mboten apa-apa. Sampeyan tak kei dhuwit, kok sebagian dekek dompet, sebagian dekek laci, sebagian dekek umplungi roti ku mau. Iku apa maksudnya? Ngeten, Pak. Sinten dompet niki untuk makan dan bahan untuk gawe blonjo baksone. Dadi khusus untuk makan sehari-hari dan sebagian untuk blonjo bakso kan tiap blonjo ten pasar. Lah sing ten laci. Nah, sing ten laci Pak untuk infak, sedekah, be ana wong gak duwe, engko kula nek ten masjid mesti Pak, ten masjid ngleboni. Nggih kangge ngoten-ngoten niku dan juga untuk kurban Pak. Kula alhamdulillah Pak, kula dodol bakso nipun 17 tahun. Kula tiap tahun mesti melok urunan kurban Pak. Mas yo nggih kadang mboten gede, tapi alhamdulillah dengan uang niki kula sisino. Pikiran. Terus lah sing ten nggone omplung meniku Pak kangge nyapunten nabung haji. Haji? Nggih Pak ke haji. Haji? Nggih Pak nggih. Pikiran lho kaji kula ge wong sing mampu lah sang dodol bakso ge kaji. Apa jawaban tukang bakso? Ngeten lho Pak, wong definisi sugih niku kan mboten HE Pak RT, mboten HE Pak RW, mboten HE Pak Camat. Sing diarani sugih mampu dan tidak niku kan apa jere atine. Nek atine ngomong gak mampu nggih mboten mampu terus Pak. Kula yakin dengan nyelingi mampu. Kata wong iso tuku rokok sedina 20.000 tapi gak mampu ngakani kas nang masjid. Enten apa mboten? Kata. Dadi ukuran mampu nggih ati kula dhewe, Pak. Alhamdulillah Pak, kula pun 17 tahun nyemplung ini kula kali tahun kas niku kula insyaallah budal kaji kare bojo kula. Niku sing jenenge pikirane jerakan, Pak. Ya Allah, pikiran berlian nek wong iki. Luar biasa. Padahal sing jerakan durung nabung blas, gak sempat jere pikirane, gak duwe gedeg mumet. Akhirnya tertegun, termotivasi dengan pikiran wong tukang bakso. Para jamaah, itulah gambaran-gambaran betapa mulianya hamba Allah yang peduli dengan kemasjidan, peduli sedekah, infak dan lain-lain. Itu semua tidak ada yang lupa demi Allah, tercatat kebahagiaan dunia sampai akhirat. Allahumma amin. Waktan ketiban timbo cekap semanten atur kawula pangapunten kang kawatah. Mudah-mudahan kita selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Mohon maaf atas segala kekurangan. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.